RC thuzuite in lamna, dianna tawh biakpiakna, worship-te khangnote lawp nading beka kibawl tawm hi ci uh. A man mah hiam, nong hilhcian thei diam? Hih tawh kisai pen a kicihzah khat in ah a manna ciang om tham hi. Bang hang hiam cihleh pawlpi a pianzawh kum 2000 bang hita a, tua kum 2000 sungah tua pawlpi tampi taka i zat dan, praise and worship khawng ci-a, lamna dianna i kileh i cih kei a biakpiakna a kizat pen zan mah ahi hi. Tua hi in ah kum 2000 sunga thu um masate ci ni. Tua danin na kalsuan lo uh a, ei kum zalom 21na pana tua dana kihih pan hi in ah, pawlkhatte bangin ah tua dan hih lohna pen biakpiakna a sa lo bang om liang hi. Tua pen a taktakin ah i hai man hi zaw hi. Tua dana hih ngeingai lohna biakpiakna pen biakpiakna hi lo cih ding hi lo zaw a, tua dana i hihna pen i biakpiak theihna pen ahi a leh biakpiakna nam khat hi cih zawk dingin ah, tua bangin i ngaihsut zawk dingin thupi ding hi. A huamin en to lehang, Thuciam Lui panin en to lehang, a taktakin ah lam henhana, diang henhana hihna pen Thuciam Lui sung bangah milim biate i kalsuan zia na hi zawsop hi. Gentehna in Baal kamsangte, Asherah kamsangte, Molech pasian, tua bawng lu dan a nei mi dan lah hi vetse, mihing khawng tawh biakpiakna a piak uh Molech pasian cih khawng. Hih Kanaan gama teng minam tuamtuamte in ah amau pasian tuamtuam nei tek uh a, ahi zong tua khempeuh lakah bel a lian deuh a a neih uh Baal pasian le a zi Asherah pasian, Asherah nusian cihte om in, tuate nuai-ah pasian tuamtuam om a, a biakpiaknate uh i et ciangin ah, lam, diang, gentehna in Elijah tawh a kidem Baal kamsangte bang, biakna tau kimkot ah sei dei uh ahi ve. Biakna tau kimkot a sei dei uh hi in, zingsang a kipan nitak nai 3 dong phial, thu ngen a a sei dei uh ahi hi. Hi in tua dan pen Thuciam Lui sungah a om hi a, tua khit ciangin ah tua Asherah nusian i kamsangte hi a, Molech pasian biakna khawngte bangah zong khuangpipi tum dum, tum uh a, a pualam pana ging tuamtuamte kiza loin tua khuang i ging tawh, khuang i timing tawh amaute kimeng uh a, tua dana a kalsuan uh ahi hi. I Judahte biakpiakna pen tua dan hi lo hi. Tua hi in, i biakpiakna dan pawlkhatte bang bel siang gen le, milim biate tatzia khawng pana hong pai toto i zuihkhak tamsim om lo ding hi. Tua ciangin ah tua ngeingaite khitteh, lamna dianna tuamtuam, pawlkhatte in David zong lam ve ci, David lamna a tuampi hi a, nipi sima lam cih bang hi lo hi. Tua tawh kisai zong gen zong gen ngei khin hangin ah, tua ciangin ah, article khawng zong gelhnate om khin in. In, tua lam ngeingainate banah ci ni, tua tu laitaka i contemporary worship dan, praise and worship i cih dante bang zong a tangthu dan hoihtakin en taktak lehang, a background hong paikhiatna bang pen rock and roll music namte dan pian maw. Tanglai a kipanin ah pawlpi sunga lasaknate pen mipi lasakna hi a, a tamzaw solo pen tam het lo. Mipi lasakna tawh hi in ah music tuamtuam a diakdiakin ah, tua music-te kitumin mipi lasakna tawh tua bangin ah praise and worship a kinei ahi hi. Tua mah zong Lai Siangtho hong gen hi, dente zong a Lai Siangtho en ding hi hang. In tua mi khat khawngin makaih in ah, ca mai-ah hi kei in ah, ca hi mahmah lo, puan bang kigak zezen in, ahih kei leh ban khawng dawk vevat, gap vevat zezen in cih dan. Mitsi teutau kei in ah, bilbah bang hoih zezen in, ahi hang a, worship makai pen pasal bang hi kawikawi in, hih kei in, mate kiangah nih khawng guitar tum in ah cih dan. A tuamtuam tua dan, tua i zat dan tam simte pen, secular music lam, ahih kei leh secular show tawh kisai mate. Tua nam sung, tua nam lam pana a kilato hi zaw gige hi cih zong kiphawksak nuam hang. A tua khempeuh sia hi a ci ka hi kei hi, ahi zongin a pianzia a gen i hi hi. Tua hi in, tua hi leh koici bangin ah, Lai Siangtho ah phatnate koici a, koici tat leng hoih thei pen ding hiam cih tawmkhat, Lai Siangtho tungtawnin en suak ding hi hang. Lai Siangtho sungah diakdiakin pawlpi i tatzia, pawlpi i kalsuanzia ding hong genna ah, Efesa a lian 5 a neu 18na pan en suk lehang tua tengah bang kimu thei hiam cih leh, Efesa a lian 5 neu 18 pan, hong uangtatsak thei, lenggahzu kham kei unla, kha tawh kidim zaw un ci. Tua kha tawh kidimna, pawlpi sungah kha tawh kidim a, tua ciangin i tatzia ding hong gen suk in ah, a neu 19na pan, Pasian phatna late, biakna late, kha lam late tawh khat le khat na kipaih un ci. Tua hi in a mai a khat khawng ding in ah music tang tawh kidim miaimuai in. Tu laitaka pawlkhat mate, i praise and worship cih pawlkhat, a music teng khawl lian le bangmah hi lo om hi. La kisa mel lo, a mai a nih khawng lam kei in cih khawng hi in. Tua ding hi lo hi. Mihingte i lungsim tawng pana hong pusuak i aw a thupi pen hi a, i tumging tuamtuamte thupi masa hi zenzen lo hi. Tua hi in hih tengah, Pasian phatna late, biakna late, kha lam late tawh khat le khat tha kipia ding ci ngiat. Tua hi cianga corporate worship mate, mipi lasakna a gen hi dia hi. Khat le khat, hih tengah pa lasakna pen a kianga pa a dinga thangahna, a kianga pa lasakna pen a kianga pa a dinga thangahna. Khat le khat lasakna tungtawna tha kipia, lasakna tungtawna Pasian thu lungngai in Pasian thu thei beh. Tua khit ciang tua lasakna tungtawna Pasian hihnate i ngaihsutna pen i lasakna tungtawna pulak khia in ah i kiangate na za cih tua. Khat le khat, Pasian late ci ni, lasakna la kipaih, la tawh kihanthawn. Note lungsim sungah Topa phatna la sa un ci, lungsim sungah sa, lungsim pana hong pusuak khat le khat kihanthawnna a gen hi. Na khempeuh ah i Topa Jesu Khazih min tawh Pa Pasian tungah lungdamna ko tawntung un. Pasian kihtakna lungsim tawh khat le khat thu kimang un ci. Tua dan mah in ah Kolose a lian 3na sungah zong hong gen hi. A neu 16na lian hong sim nuam ing. A neu 15na pan hong sim ning. Kolose lian 3 a neu 15. Pasian kiang pana hong pai lungnopna in note lungsim ah hong uk ta hen. Pasian in tua bang dingin pumpi khat sungah a hong sap mite na hih manun na lungdam un ci. Pumpi khat sungah hong sap thu um mite kipawlkhawm, tua a gen hi. A neu 16. Khazih thu in note sungah pilna namkim tawh dimtakin hong teng hen la ci. Khazih thu theihna maw, theology ci mai ni, Khazih i thu a gen hi. Thei lo bia pum phat a nuamsa hen a na lam hen an cih hi lo a, i phatpa a koici dan hiam ci a i theih loh a pha bawh. Theih sitsetna Topa Jesu in ko ka biak pen uh thei ung ci hi maw. Theihna a thupi mahmah ahi hi. Tua hi in ah, hih tengah Khazih thu in note sungah pilna namkim tawh dimtakin hong teng hen la. Tua i theihpa, a thuktaka i theihpa phat in ci, tua khitte bang tawh kizom lian hiam cih leh, phatna late a kipan, biakna late, kha tawh kipawl late tawh khat le khat thu na kihilh in tha na kipia un. Na lungsim sung uah lungdam takin Topa na phat un ci. Hin, dena i gen mah bangin hihte pen mipi kikhopna, ahih kei leh pawlpi sungah kalsuanna, mipi lasakna a gen hi. Khat le khat tha kipia, khat le khat la tawh thu kihilh, khat le khat i lungsim sungah i lungdamnate pulakkhia, Pasian hoihnate pulakkhia, Pasian liatnate pulakkhia, Pasian thu pulakkhia in khat le khat tua tawh thu kihilh in tha kipia cih a gen ahi hi. Na kampauna uh ahi a, na gamtatna uh ahi zongin na sep na bawl khempeuh Topa Jesu minin sem unla, ama tungtawnin Pa Pasian tungah lungdam ko un ci. Tua hi in Thuciam Thak sungah pawlpite i lasakna i et ciangin ah mipi lasakna hi diak hi. Tua lasakna pen a mawksak hi lo, a thu pen laigual khat khawng lakik, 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 lakik in ah, mood a lut mahmah donga lakik cih bang hi lo a, Khazih thu dimtaka a om la, pilna hi tengah gen ahi ve. Khazih thu in note sungah pilna namkim tawh dimtakin ci. Khazih thu pilna tawh dimtaka hong om. Tua lamal a kicingte mah, lamal Khazih thu dimtaka a kigen, thuktaka a kigen, kicingtaka a kigen lamalte mah, tuate mah sa in, tua ciangin ah, mipi lasak theih ding a thupina khat le khat tua la tawh tha kipia a kihanthawhna thu a kihilh ahih man mipi lasak mah a thupi ahi hi cih tua phawk ni. Tua hi in, mipi sak theih men lo, a mai a khat le nih peuh in thei in tua, hong hawt lo mahmah in hong lam kei in tua teng tawh, music deih taka kitum in tumging tuamtuam kitum in tua teng tawh kimeng suk mang cih dan ding hi lo a. Tua music teng tum mah ni, a om thei khempeuh hong paipih un tum ni, a kilawm, a kituak, a kihual thei pen tum in, ahi zong tuate, tua music pen mihing i aw, a nunga mihing i aw hong lamto ding hi bek a, music in ei hong makaih ding hi lo, music in hong mengmang ding hi lo, music in hong haisak ahih kei leh hong lawpsak ahih kei leh music in ah hong amsak ahih kei leh hong hanggawpsak ahih kei leh hong kapsak ding hi lo a. I lungsim sung pana hong pusuak Pasian phatna, Jesu thu pilna tawh kidimtak thu le la a kicing taka a om lamalte sa a, tua late i sak ciangin lungsim tawng pan, lungsim sung pana sa a, tua tawh khat le khat thu kihilh a tha kipia i om ding. Tua i lasak pen music in ah hong dom hoh ci ding hiam, music in ah hong hual ding a, hong zaknopsak ding ahi hi. Tua hi in, hih tengah dotna om mah bangin ah, pawlkhatte a dingin ahih leh music a om bek ciangah tha ngah, music tumging tuamtuamte a om bek ciangah tha ngah, tumging tuamtuam a om bek ciangah a mai-ah lam nuam, tuate hang bek a, Kha Siangtho na sem a sa cih khawng a om hi. Tua ding hi lo. Pawlkhatte in ah, a milmel dong ahih kei leh khitui a luan ma dong music a thatang tum zong ki-om thei hi. Music in ah mi haisak thei lua, mi lawpsak thei lua, mi nuamsak thei lua, mi kapsak thei lua hi. Tua ding hi masa lo hi. Khazih thu pilna tawh kidim, Khazih thu pen hi a thupi. Tua pen mipi i sak theih ding a thupi pen hi cih tua kiphawksak nuam hang. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.